Oke guys, kembali lagi sama Krishna dan di video kali ini kita akan belajar chord ukulele dari lagunya Caleb J yang berjudul It's Only Me. Oke. Di lagu ini cuma terdiri dari first bridge dan ref aja dan chordnya itu gampang-gampang semua. Ngirengan untuk lagu ini kayak gini. Down down up up down up. Oke, buat kalian yang mau petikan, petikannya kayak gini. 3 2 1 3, 2, 1. Contohnya kayak gini. Selama ini ribuan hari ku dekat denganmu. Petikannya kayak gitu aja, gampang banget. Tapi kali ini kita akan belajar pakai kenyirangan aja biar lebih gampang. Kita mulai dari intro dulu. Intro sama buat verse-nya udah ditulis di situ. Kita mulai. Langsung disambung ke bagian verse-nya. Selama ini ribuan hari ku dekat denganmu, lewati berbagai hal ku ada di sisimu. Tanpa kau tahu perasaanku padamu. Udah gitu sambung ke bagian bridge-nya. Di bagian bridge tiap chord itu dengan jireng cuman sekali aja. Oke, kita mulai. Sendiriku berharap memberi kasih walau tak kembali. Gampang banget kan? Terus di bagian ref. Di bagian ref, chord-nya juga masih basic-basic semua dan kita pakai juga kenyirangan yang tadi. Oke, kita mulai. I'm maybe not yours and you're not mine, but I'll be there for you when you need me. It's only me, believe me, girl, it's only me, yeah, it's only me. Bagian verse yang ref yang kedua chordnya kayak gitu lagi. Kita mulai. I will always be the one who pull you up when everybody push you down, and it's only me, believe me, girl, it's only me, yeah, it's only me.